Pauchapna nei ka pauchap ding. Hepina dim ka biak uh leh ka del uh Pa Pathian, thiamlo ka channa ding uh leh hamsia ka don dingte haw zosia ka Lalpau Jesu Khrista'n pu gitlo man thina cross in ei piak piak a, gehen meidil ah pat ah ei hukdam a van gam tung ding ah ei tandoktu Pa Pathian, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tu zingkâl thiam ka chan ding uh la thawkitna ni lopi tak mai ahi bep hilo in, ka Lalpau Jesu Khrista khawvel a lian lai ah mite haw'n Jerusalem ah a chia lai mite haw'n a la lopnau, a la kipâkpinau leh demand a la bawlna niu Palm Sunday ti in program ka la nei sekteu haw, tukum 2021 a le mang thei dingin ka mau lei pui ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Palm Sunday ahina tawh kisai ah la thu simkhawm ding leh genkhawm dingin kisingsa ah ka zil lai ding uh poimaw tampi a um a, ziate haw chu gendok suak zo pua'ng ka tin uh, hele hedok suak zo pua'ng kau hile le, nangma'n tuni a la chate'n he leng un la tite haw tiang bêk gendok thei ding leh, ziate haw chu ka mimal chiat uh, ka poimaw dan dungzui chiat uh ka hetthiam uh, ka Khristian hinkhuateu siamphatna ahi theina ding nang in ka mimal chiat uh ei holimpi, ei panpi ding, nangma holimpina leh nangma panpina ka don uh ahi. Ka hun a bul a pat tawp tiang in nangma'n ei kithuapi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 92-na pêk ah chun pêk 783-na nuai ahi. Sam number 92, châng 12 kipat in 15 tiang vak sim masa hitin. Sam number 92, châng 12 a kipat in 15. Pêk 783-na nuai a ging in vak sim khawm hitiu, Bible chawite'n a ging in châng 12 kipat in 15 tiang sim khawm hitiu, sim tiu le. Midikte chu tum thing gual in no le tut intiu in, Lebanon tâng ah sidar thing gual in khang tul tul in au. Amau chu Lalpa in ah kiphut ahiu in, i Pathian biakin huang sung ah chun no le lut in au. Têk nung inle ga sua zing intiu in, tui pom zing in hing dip dep in au. Lalpa chu midik tak leh ka suangpi ahi'n, ama ah chun diklona himhim a um puai ti ka tâklat theina dingin. Chanchinpha Marka'n a ziak bung 11-na, châng 8 a kipat in châng 10 tiang vak sim i tin uh. Chanchinpha Marka in a ziak bung 11-na, châng 8 a kipat in 11 tiang, a ging in châng 10 tiang ka tin a. Chanchinpha Marka'n a ziak bung 11-na, châng 8 a kipat a châng 10 tiang, a ging in vak sim khawm kit hitiu, sim tiu le. Mi tam tak in a puanteu lampi in a la phau a, midang in lampi lai chun thingsawl a la zau un. A ma lam ah chiate leh a nung lam ah hung zuite chu a hung kiko un, Hosana, Lalpa min a hung chu a hamphai. I pau David lenggam hung tung chu a hamphai. Van chung sâng pen ah hin Hosana, a tiu a. Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin van chanchin un malei sawmpiak ta hen la. Het taksa gual un tuni hi i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem ah chawihoina tawh a lutna nikhua tin Palm Sunday ti in program i la siam sek ua. Zia chu tuni'n tukum 2021 â dingin a hung tung kit ta. Palm Sunday kiti ziang hi bang ziak ahi di aw, ti hi ngaituana tampi nei le um intin, khenkhatte chun i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem ah chawihoina tawh lut ding ah chu mite'n tumbâkte haw chawi ah, Hosana ti a la kiko ahi ziak un, ti in Palm Sunday, tumbâk ni i ti diam, ahiloleh i pau chu bangti gen leng a mawi diam le ka he diak ua. Zia chu ahi ziak ah la gen hi mai ding taksan um a. Zia hi phatakcha i ngaitua i sut det det ahileh i zil lai ding a poimaw tampi tak mai um a. Palm Sunday nikhua ah mipite haw'n i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem ah a lût ding ah a kikona ah a thugen uh hi bang ahi em ti ngaitua kham a ting a. Chuleh bang ziak ah zia hi a la gen ahi em ti hile ngaitua kham ding hi ahi. I hetthiam ding ah chun, i hetthiam ding ah chun tin gen leng le hetthiam lo le um tho tho ding chu ka he pua. Ei village ah umte haw'n hetthiam ma ma hitin, function khat i mang a, function i matna chun chief guest ding i ko a. Chief guest hungte haw chu i la lop a, i la lopte kiang ah chun demand ti chu memorandum i pe sek ahi chu. Zia gual chu ahi ti i het lo ding ahi. Simple tak ah het thei ding ka gen ahi ti chu. Chief guest i ko a, chief guest le chu i la lop a, i kipâkpi ma ma ziang a, amau kiang ah chun demand memorandum i la pe sek uh ahi. Zia gual ah chun i Lalpa Jesu Khrista hi Jerusalem ah a lût ding ah hin Juda mipite haw chun a la kipâkpi ma ma zing uh, zia chun demand a la bawl tau ahi. Demand a la bawl uh chu bang ahi em i ti leh, Hosanna ti hi demand a bawlnau ahi. Hosanna kiti chu bang genna hem ti tam veipi i gen tau a, chuleh mite haw'n le WhatsApp haw vel in a hilchianna thu tampi a hung zik tau a. Hosanna kiti chu bang genna hem i ti leh, simple tak a vak le zing ding ah chun, Now save us, tu'hin ei hukdam in, tina ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A leh zia chu bang ziak ah amau'n a la gen ahi em i ti ahileh, Chanchinpha Marka ziak hi bung 1-na pat in hoi tak chan sim to un lang, a thupite haw hile hoi tak chan en in sim to det det le chun bang a kimu diam i ti ahileh, Jesu'n thitha buak bok tampi tak mai a sukdam a um a. Thitha buak bokte haw chu thitha buak a del mang a, a nawdok piak a, mite haw chu normal life mang kit, hinkhua pangai mang kit tampi tak mai mu dingin a um a. Zia ban ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n damlo tamtak maite haw a sudam a, damlona pat in damnate haw a hung nei u. Marka bung 1-na châng 28 haw, 29, 34 lak haw ka i sim ahileh a gen to a. Natna chi chuam chuam a diak in phâk natna kiti haw zia hun lai hin a la tam a. Phâk damlote haw, phâk natna neite haw chule i Lalpa Jesu Khrista'n a la sudam ahi. Marka bung 1-na châng 40 apat 45 haw ka i sim leh a gen nalai ahi. Zia bep chu hilo in natna chi dang zeng, zeng natnate haw le a sudam ahi. Bung 2-na, Marka bung 2-na châng 1 a kipat hoi tak cha sim to leh chun 12 lam tiang khu i sim ahileh mu dingin a um ahi. Ziate bep lo chun le midang tampi natna chi chuam chuam, thitha buak a nawdawte, zeng a sukdamte, phâk a sukdamte, mitthum a sukvakte haw tampi tak mai mu dingin a um a. Zia bep chu hilo in, tui chung in keng in a chianate haw le mu in a um a. Zia bep chu le hilo, mipi 5000 lamte haw chu aman vaithum panga tawh sanga pani bep in le a la vâk nai a. I Lalpa Jesu Khrista'n Marka ziak sim leu chin zia haw chu a kimu vet a. I gen tâksa gual ah chun bengngongte haw le a sudam a. Mitthumte haw suvak bep hilo in bengngongte haw le a sudam a. Tichun, bang i ti diam, mi tam tak maite haw chu tichun a la sudam bep hilo in, Judate haw chu zia hun lai ah hin khoi tak in a um em i ti leh, Romte vaihawm khum ah, Romte government nuai ah um ahi ziak un zalen a nuam ma ma zing u. Romte kipat ah independent mudaw ding chu a nuam ma ma zing u. A thilmak bawlte haw, ahiloleh gilkialte haw a vâkva dante haw, natna chitin a sukdam dante haw kha Judate haw chun a mu phat ua chun, zia hi chu mai mai hi puai. Ama hi leng in tung ding ta le hin, i gam in natna kiti chu um ta pua'n tin, Mitthu hung puan tin, beng hung puan tin, zeng hung puan tin, thâknatna hung puan tin, thitha buak vuak ti le um ta pua'n tin, gilkial ti le um talo ding ahi. A ziak chu sanga pani tawh vaithum panga leh mi 5000 lam vâk thei ahi ziakin, ziate haw chu a het un, Judate haw chun, zia hi chu Romte government nuai ah kipat ah zalenna ei pe thei um sun ama ahi. Ama hi leng in tungdok hitiu ti doina ziakin Jerusalem ah a lût ding ah hin a la lop uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. A la lop uh a kipâk pi ma ma zing uh. Khenkhatte haw chun a puanteu a sut thau a, a chiana ding lampi a pha piak uh. Khenkhatte haw chun tumbâkte, thingsawkte haw a pha piak uh, a chiana ding ah chun a la koi piak uh ahi. Juda upate haw leh Juda mipi khenkhatte haw chun, zia hi ahi, ama hi ahi, ahi ding chu, leng ding chu ama hi, hileh bit ding ihi, zalenna nei ding ihi, ti an a kinepna ziak un chawihoina thupi tak mai a la nei u. A chawihoi kawm kawm u chun demand a la bawl uh ahi, i ti kha hetmil lo ding ahi. Demand a bawl uh chu bang a hem? A ma lam ah chiate leh a nung lam ah hung zuite chu a hung kiko un, Hosana, Lalpa min a hung chu a hamphai, i pa David lenggam hung tung chu a hamphai, van chung sâng pen ah hin Hosana a ti ua, a ti. Hosana a tina pen hi bang ziak hem? Tu'hin ei hukdam ta'n, tu'hin ei hukdam in, ziate kipat hin damna ei pia'n, zia kipat hin zalenna ei pia'n, ti in a kiko ahi. Taksa, tulai mite'n i la mat kial deu khat chu, damlote haw'n hung dam tak leh Pathian pâkna, Hosana a tiu khu, va kawmpi thei chet hilo ei ka ti nuam ahi. Zia chu ei sudam in a ti a dam tâk ziak ah chu, Praise the Lord maw, Lalpa chu pâk in um hen a tiu kha a ti ding dawl ahi zaw. Hosana ti pen a, tu'hin ei sudam in, tu'hin ei hukdam in, tina hi ziak in, sudam ta hi ziak ah chun zia pen kha mat lo zaw ding ahi dan. A thumal chia dan ah chun zia chu ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia gual ah chu um lai ah chun, zia hun tak ah chun ti kiu hetthiam ding ah chun, i Lalpa Jesu Khrista chu taksa damlote sudam ding ah hung bek ahi pua. I Lalpa Jesu Khrista hungna ziak chu taksa damlote damna ding lamkai bep kha ahi pua. Taksa mitthumte mit vakna ding bep kha ahi pua. Taksa zalenna ding bep a hung ahi pua. Thagau lam a ding a hung ahi ziakin maw, thagau lam damlote damsak ding, thagau lam mitthumte mit vaksak ding, thagau lam natna chi chuam chuamte haw damsak ding a hung ahi ziakin, ama chu zia tak chun amau ti gual ah chun a um thei ta pua, a pang thei ta pua. Ziaziak ah chun ahi, zia tak ah Hosana ti a, a la lop a, a la kikote haw, a la chawihoi, a la welcomete haw khan ni thum ni li zaw ah chun khenden in, cross ah khenden un ti kikote kha ama ma ma hiu ti kha a dikna zia chu ahi. A kineppi gual tak ua taksa lam thil ah kha thil um talo ding ahi ti het phat ua chun, amau khan thagau lam thil kha mu phalo ahi ziak un khenden in tin a kiko kit ta ahi. Juda mipite ma ma, a la lopte ma ma kha hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia na hi bang ziak a zia gual chu tung thei hem hileh, tu i gen pen chu ahi. Juda mipite haw leh hotu khenkhatte haw kinepna chu taksa a kha ahi. Hileh i Lalpa Jesu Khrista kha taksa a ding hilo in, thagau lam a ding a hung ahi ziakin a kituak thei ta pua. Zia chun khenden in, tin a la kiko ahi. Ka ngaitua sek a, tulai Khristian gingtu ka hi kiti tak tak maite haw hi, Juda mipite taksa lam bep ngaituate gual hi um nalai dingin taksan um ahi. Suapite haw, zia chu lau um ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nang le kei le i Khristian nate haw hi en thak i tin, taksa lam bep kinepna, taksa lam bepte thil ah i um phâk ding kha lau um ma ma zing ahi. Zia kha chu i thil khâk ahi chun taksa lamkai ah bang hem khat i chan ding ah i kinep, i pauchapna leh taksa malsawmna i dot i chan lo, i mu dan i kigen lo ziak ah i Pathian pen kha hânsia law khum kha, ngaituana ah muang zo lo kha ti haw um kha thei ahi ziakin lau um ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahinla eihaw vang kumtuang hinna thu i gen hete, ngaite haw i hi tâk ziakin, zia gual chu i um ding ka taksang pua. Zia malak ah chun kumtuang hinna nei tate i hi ziak ah, Pathian â ding ah thagau lam mitvakna, taksa lam mitvakna nei tate i hi ziak ah, Khristian hinkhua pha tak cha mang nuamte i hi ding ka kinêm a. Ziaziak ah chun tu zingkâl hun ah hin i thupi ding ua chun, tumthing ah kipat zillai tamlo chan vak zil leng ka nuam a. Tumthing ah kipat zillai, Palm Sunday a kiti ziak ah chun palm kiti chu ei pau chu tumthing kiti ahi ziakin, zia thing kipat hin zillai tamlo cha vak zil le hin ka nuam a. Tumthing kiti chu dan ah i Bible châng simnau, Sam number 92-na khan a la gen a, midikte chu tumthing gual in no le lut intiu in, a ti. Zia bep chu hilo in tumthing hoina mun dang in le a kigen a, monu kichênna, monu pha tak ah kichei, mêlhoi pen, mêlhoi tak ah kichei gual ah a kigennate haw le Solomon Late haw hin le a la kizik a, tumthing hoi dan a la kigen minthang a. Zia lak ah chun tumthing ah zillai zil ding i hi ziakin a masa pen ding ka doi chu, tumthing kiti chun zung, root, thuk tak mai ah zung khaw suk diam, a zung tha suk ahi ziakin thing dangte haw gual in a kimawk puk puk lo ahi. Hui a nun le le a kimawk puk pua, thing khenkhatte haw hi hui na mut leh a kizung kal ziang a, a zung pum in a kipuk ziang sek ahi. Thing dangte haw ahinla tumthing chu a khuti lo ahi. Tulai Khristian tamtak maite haw, thepna do zo lo i ti sekte haw, Khrista zung kai lo ziak hi dingin taksan um ahi. Khristian khat hi ngal ah thepna do zo lo ah, Khristian khat hina ah kha ding zo lo ah, thepna puk zel, ka ut lo vang chu ahi hile ka la khuti ti ti ziang ahiloleh bawl lo ding ka ti hile ka la bawl kha tei tei ti ti ziang chu ahi. Ginna Khrista zung khaw thuk lote hi tângpi ahi. Ziaziak ah chun tu zingkâl hun ah hin suapite haw, tumbâk ni, Palm Sunday ahi ziak in chun, palm thing, tum thing chun zillai poimaw tak mai i piak masak pen chu, zung thuk tak mai a khaw a, a mawk puk lo ahi. Zia gual ah chun Khristian haw le Khrista zung khaw i tiu, chutileh thepna mawk puk lo ding i hi. Ephesate bung 4-na, Ephesate bung 4-na ah hin châng 10, châng 14-na ah chun hitin a kizik a. Ephesate bung 4 châng 14-na ah chun hitin a kizik a: Diklo tak ah zuauthepna gual ah pil gûk thel ah mihing thêm kawm ah ziltilna tiguan langkhat langkhat a mut num leh thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un, ei ti chu. Khristiante haw hi, ei u Khristiante haw hi diklo tak ah zuauthepna gual ah pil gûk thel ah mihing thêm kawm ah ziltilna tiguan langkhat langkhat a mut num leh thei gual ah naupang i hilona ding un Khrista ah chun zung khaw hitiu. Tum thing gual ah chun zung thuk tak in khaw hitiu. Chutileh thepna mawk puk lo ding i hi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. A tângpi in, a Khristian hinkhua, Khrista zung khaw thuk lo ah det lo i tite haw chu piangthak dik tak lote haw leh la hi nuam ma ma diu ti i hetmil lo ding ahi. A kichianna dingin, Juda, i Bible Thupuan masang deu ah, Juda bung 1na, ama hi a bung le um pua'n le bung 1na hung ting ka tin. Juda bung 1na châng 12 leh 13 hung sim leng hitin a kizik a: Ziate hi la hepina ankuangteu sumêlsia chu ahiu hi. Launa châng helo in a hung kivâkva sek ui. Amau chu sûmtui palo, hui in a tawlum leh leh thing a ga hun ah ga lo, nivei thisa a zung ah kikaldokte gual ahiu. Tuisuagiat kinawk puan gual ah amau mualphona kilang leh kumtuang ah thim nuai ah um ding ah kikhêk âksi sawm lengte gual ahiu hi, a ti chu. Sûmtui palo, hui in a tawlum let leh thing a ga hun ah ga lo, nivei thisa a zung ah kikaldokte gual ahiu, a hung ti hi. Khrista zung khaw lo, Khrista zung kai lote haw chu zia gualte chu ahiu ti a gen chian ma ma zing ahi, lau um ahi. Det lo, ginna a le det lo, pianthakna thu a le det lo, ti chu thil lau um tak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ahinla, eihaw Pathian chate haw hi Khrista zung khaw chet tak ah umte i hi ding chu i Pa Pathian in a doi pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng Khrista zung kai a poimawna tak in a kizik a, Kolosate bung 2na châng 6 kipat châng 8 tiang va sim ing ka tin, sau thim le le. Kolosate bung 2na châng 6 kipat châng 8 tiang ah chun, ziaziakchun Khrista Jesu Lalpa chu la pom tâk gual un, ama ah um zing un. Ama ah zung kai leh lepto ah um in, zilsak ah la um gual un, la ginnau ah chun det tak in um unla, kipâk thu gen zing un. Ching thei tau in, chutilo chun kuale Khrista thu lo gual in, mihingte thugosia leh khawvel thubulte gual in a thupilteu leh thepna mai mai un gâl lâk in hung la kha nau, ei ti chu. Ama ah zung kai leh lepto ah um in, ei ti ahi. Ei Khristiante haw hi Khrista zung kai, ama ah kilemto, kisato i hi ding chu a doi um ma ma zing ahi. Palm Sunday ahi. Palm tum thing a pat zil lai masapen chu zung thuk tak khaw ahi ziakin thing dangte gual in a kimawk puk ziang puai. Zia gual ah chun ei le Khrista zung khaw hi tiu. Tichun det tak in ginna in pang thei tiu, i mêlmapa zo thei ding hi. A panina ding ah chun, tum thing hi zani tak a thugentu'n le vak gen kha zual a, a kung hi a kawi mu ding a um puai ti thei din ka gingcha hi. Tum thing kawi leng long ziang kiti a mu kha um din ka gingcha puai, ken le ka mu kha lo ahi. Tum thing chu zang tak mai a kek. Zia gual ah chun eihaw gingtute hinkhua hile a zang ding ahi. Khristian gingtu hinkhua chu i focus uh kha ma, i Khristian hinkhua i focus ahiloleh hinkhua i thil focus pen a kichian ding ahi. Langkhat langkhat ah ahiloleh thil dang dang ah buai ahilo ding ahi. I Khristian hinkhua kha lamzang ding ahi. Aw, amau zilsakna kha le dik zaw hileh, aw zia kha le dik hileh, tia ginna huina tawlum leh a bul ei gen gual ah, ahiloleh ginna a zang tak ah um theilo, langkhat langkhat ah kawi um leh thei kiti pen kha ahilo ding ahi. Chun i lungthim ah i thil, i lunggel, i thil tup kha le a khuti lo ding dawl ahi. I Bible in ei gen piak a, Kolosate bung 3na chun hitin a kizik a, va sim leng. Chutichun Khrista tawh kaithaw la um tâk uh chun, chung lam ah Pathian changlam ah kichu Khrista umna thil umte chu hawl un. Chung lam ah thil umte ah chun la lungthim uh nga'n, lei ah thil umte chun kinga ta kiu in. La thi tau a, la hinnau chu Pathian ah chun Khrista tawh sêlgûk in a um tai. Khrista i hinnau chu a hung kilat phat leh nang uh le ama tawh lopi in kilang ding la hiu, ei ti ahi. Chung lam ah thil umte ah chun la lungthim uh nga'n, lei ah thil umte ah chun kinga ta kiu in. Khristian piangthaksa i hi chun, i first priority, a masapen ah i ngoikhawk ding chu chunglam thil, Pa chunglam ah i Lalpa Jesu Khrista kichutna, lopina tawh ama a kichutna gual ah nang le ni khat ni leh zia gual ah chu um ding la hi, kei le ni khat ni leh ama kiang ah lopi tak mai Pa changlam ah um ding ka hi ti kha i gelkhawk pen, i lungthim ah i ngaisan pen, i tup pen ahi ding chu a doi ahi. Zia lam chu hemil ah khawvel thilte haw i lungthim i chu mang zaw sak ah, chunglam thilte thil phalo i um khâk ahi chun, zang lo ding ahi. La Khristian hinkhua chu zang lo ding ahi. Hot lek luk ding ahi, ahiloleh kawi kha ding ahi. Palm Sunday chun tumthing chu a kawi lo ahi. Ama pat zil ding chu, a zang ding chu a poimaw ma ma zing ahi. I Bible in ei gen piak ahi. Hebrai in le a la kizik a, Hebrai bung 12na'n le a la kizik a, bangtin a kizik em i ti ahileh, hitin a kizik a: Chutichun, hetpitu sûmpi nasa tak a um kîmvêl i hiu ti kihia'n, ei sudok thak leh i chung ua bek gitlonate paithai tiu in, i ma-ua kitaisiakna lampi hin thuakha tak in tai hitiu. I ginnau siampa leh subukimpa Jesu lam chu en zing hitiu. Ama chun a malam kipâkna chu thil in mualphona chu ngainêp in cross chu a thuak a, Pathian lalchutpha changlam ah khin a hang kichu tai. Lungthim lam ah la thuchawl ua la basap lona ding un, migilote nialkalna thuak ham hampa kha ngaitua tiam un, a ti. I Lalpa Jesu Khrista hinkhua i etton ding uh ahi dan a gen ahi. Ama chu a kawi lo ahi, a zang ahi, a tuk a kichian in zia chu sêmpi ding ahi. Juda mipite haw leh Juda hotute haw'n Hosanna ti demand a la bawlte haw kha a bawl theilo khat cha le um puai, a bawl thei hi. Ziate haw chu bawl hen, ziate haw chu bawl hen lang hileh mipite kipâk intin uh, mipite'n chawisâng intin uh, aman la a bawl maw um diak lo a nuam tak mai um thei hi. Hilele aman zia chu a hung nasan pen ahi puai ti a het ziakin ziate chu a kilepsan a, mualphona cross a thina tiang chu a hung thuak ahi ti i mu ahi. Tuni'n nang leh kei Khristian i hina ziak ah thilpha bawl ding dawl bawl ngam lo, thilpha lopi mite'n ei vak pâkchat theina ahi nak leh vak bawl zing, mualphona bep gen lo, mite'n bang ngaidan a nei kha di aw ti ziak ah thilpha nangawn bawl ngam lote i hiu ahi chun i Khristian hinkhua chu a zang puai tina hi. Ei sung ka en a, zia chu um ahi. Hung gen ing ka. Hotu khat hi, hotu khat hina dawl ah sep ding bawl ding pen chu bawl ziang ding i ti leh, min bang ngaidan a nei ti, ti chu i ngaitua ding ma ahi, ahileh thilpha pen kha i bawl ngam ngai ahi. Mite chia dan chia ding hileh hotu chu ngai lo chu, mipite'n gen khawm zel intin, chia zel intin. Suapite haw, i Khristian hinkhua hi a zang ding ahi. Jesu Khrista'n mipite chawihoina, pâkchatna, dopsânna kha en pua, thagau lam thil kha et ziakin mualphona, thina tiang in cross a mêlse tak mai thina, mite enhona, thil sêk khumnate haw kha leh a thuak kha la. Tuni kochuam in mawpuakna kha ei pia. A ngaisia i um u leh le a phalam in lau la hung gen nalai ing ka. Finance department-te sum lâk ding dawl, va dot ding dawl, sik ding dawl, a mêlsepi'n gen leng min a nêk zawsa man va lâk ding nangawn le ei muda kha na, i ti tho tho ding a thaw nei kit mai diu chu la. Nang a department ah a zia ding ah kha mawpuakna kipe kha la hileh la zachat ding ei puai. Nang zia department chu um kha la hileh, local in ahiloleh committee in zia gual a bawl, zia gual a thupukna kisêm ahi tâk ziakin a khuti ding ahi, i ti mai ding ahi. Zia chu mipite'n le hethiam mai hitiu. Ka ti nuam ahi. Khristian hinkhua zang lo, kawisak ham ham, ei thât da man ah min ngaida kha na ti pawl le bei lo. Min bangchan gen leh le khawk a la sa lo ding pawl leh kibei diak lo. Hite haw chu Khristian hinkhua zang hi theilo ahi. Tum thing ah zillai zil ding i hina, tum thing zang zet zet na pi a, eite kawi ham ham, Khristian hinkhua kawi ham ham i hi guat lo ding chu doi um ma ma zing ahi. Ngaitua thak ding, ngaitua thak ding poimaw ka sa ka gen ahi. A pathumna ding leh tawpna ding ah chun, tum thing ah kipat ah Palm Sunday ahina tawh kisai vak zil ding ka doi chu, tum thing kiti khu mak ma ma zing khat chu, a dua khu a mawk vuai pua, a hung mawk keu pua, a dua khu a hung vuai ah, a keu ding leh le a thak, a thasâng ding a hung um ngal ta hi. Ziaziak ah chun tum thing lim chu a nuam ma ma zing a, ganchate, vachate haw nangawn inle kisawldamna'n a mang sek ahi ti taksa ngei leh i mu ka taksang ahi, ken le ka mu ngai ahi. Zia gual chu ahi ziakin suapite haw, Bible châng i simnau, Sam number 92na i simna gual ah khan maw, midikte chu tum thing gual in no le lut in tiu in, Lebanon tâng ah sidar thing gual in khang tul tul in a, amau chu Lalpa in ah kiphut ahiu in, i Pathian biakin huang sung ah chun no le lut in au, têk nung inle ga sua zing in tiu in, tui pom zing in hing dep in au. Lalpa chu midik tak leh ka suangpi ahi'n, ama ah chun diklona him a um puai ti ka tâklat theina dingin a la kisawn ahi chu. Suapite haw, châng 13 leh 14na a gen gual ah chun maw, têk nung tiang ah le ga ding um ding ahi dan a la gen. Thing lui pam ah kiphu i Bible in mun chuam chuam in a la gen. Khawlum le khawksa lo, khawvot le khawksa lo. Zia gual ah chun Khristian gingtu diktakte haw chu Lalpa ginna ngate, Lalpa Jesu Khrista zungkhaw dette, i Lalpa Jesu Khrista zang tak ah en zing Khristian hinkhua mangte haw chu vangpha ding ahiu. Malsawmna dong ding ahiu. Tampi tak in ga suang ding ahiu ti i mu thei ahi. I Pathian biakin huang sung ah chun no le lut in au, têk nung inle ga sua zing in tiu in a ti chu a, vangpha ding ahiu tina hi mai. Jeremia bung 17na châng 7 châng 8 haw khu le a sim leu chin a gen ahi. Tuiluang kiang ah thing kiphu, khawlum khawvot khawksa lo, a dua le a ngai ngai gual ah um, a hun sina ga sek a la ti sese ahi. Ti kha chun tuni Palm Sunday ahina, Palm Sunday tawh kisai tampi tak mai leh i la gen sek ta ka ti. Tuni chun tum thing ah kipat zil lai ding poimaw ka sak ziakin tamlo cha point thum bep ka hung gen a. Kingaitua hitiu. Nang a tawpna i gen, a dua a mawk buai pua, a keu ding leh le a thasâng ding a hung umdok ta. Tichun ama hung keu pan ahi gual a, a lim a nuam a, ganhingte haw mihing nangawn in le sawldamna'n kimangte hi. Tuni nang leh kei Khristian in kua kian thak i ti. Mite â ding kipâkna, mite â ding ah lungmuanna, sawldamna la hi na em, ka hi na em? Mite â ding ah giksak, noksak, ningtel um ka hi kha em? Ahiloleh mite ningtel sek la hi em? La hi, ka hi ahi chun, bang ziak ah ahi em ti kha leh kisuina lai hitiu ka ti nuam ahi. Eima chiat ki hite. Tuni Palm Sunday message a i zil lai ding uh ka doite chu, a masapen ah chun, Judate gual ah taksa lam bep thil ah Khrista gingtu hi puai tiu, ti ahi ka doi masak pen. A vêl in hung gen ing ka. Juda mipite gual ah taksa lam bep thilna ziak ah gingtu hi puai tiu, ti ahi. Thagau lam, i Lalpa Jesu Khrista nasan pen ka hemil puai ti. A panina ding ah chun, ka vak doi chu, tum thing ah kipat zil ding ka ti. A zung thuk tak a khaw a, thingdangte gual ah mawkpuk mai lo ahi gual ah chun, eihaw le Khrista in zung kai hitiu. Khrista in zung khaw hitiu. Tichun Khristian hinkhua det tak in mang thei ding ti hi. Chuleh a panina ding ah chun Khristian hinkhua focus, ahiloleh Khristian hinkhua zang tak ah, i tup tak ah mat gual hitiu. Hui in a mut lum leh zin thei gual ah gingtu hi puai tiu. Khawvel thil ah zia chu a um leh gingtu hina mei bei zing gual ah um, zia chu a hile la gingtu ma ma zing gual ah um kha bawl puai tiu. Maw, time time carry a tiu khu Khristian hinkhua mat lo le. Ven kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh, i kimte â ding ah lungmuanna, chawldamna i na em? Zia ding ah chun kisai ti. A thu tawmchai gen thâkte haw chu i hetthiam ua i nei thei ding un Pathian ding chu don malei sawm kit ta inla, i chan chun i gen ding ke ka kipâk e.